Сӕдӕгай курдиатджын спортсментӕ ӕмӕ афӕдзгай тренировкӕтӕ. Сӕ бӕллицтӕ алкӕмӕн дӕр иу футболы зындгонд стъалытӕ суӕвын. Ӕрӕджы 2008 азы гуырд ӕвзонг спортсментӕ Налцыччы турниры бацахстой фыццаг бынат. Ӕнтыстджынӕй сӕхи равдыстой 2010 азы гуырд фӕсивӕд дӕр. Се нкъарӕнтӕ нӕ бавгъау кодтой нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕйӕн. Идет движение на ведение. Понятно? На обыгрыш и на ведение. Бӕстон амынддзинӕдты фӕстӕ спортсментӕ райдыдтой пуртийӕ хъазын. Ам нӕхи фӕзыл цыма алцыдӕр ӕнцондӕр уайы, зӕгъынц лӕппутӕ. Хӕрзӕрӕджы командӕ ссыд Тольяттийӕ, бацахстой фыццаг бынат, уыимӕ ма систы сӕрмагонд хӕрзиуджыты аккаг дӕр. Уӕлахиз сӕ къухты ӕнцонӕй нӕ бафтыд, дзурынц нырма чысыл, фӕлӕ ныфсхаст ӕмӕ ӕнтыстджын футболисттӕ. Ӕз райстон лучший игрок турнира, ма е хуарзӕй, фал уобӕл не рлӕудзӕн ма идарддӕр косӕн мӕхебӕл, е ба алли бон дӕр хуӕздӕр ма хуӕздӕр куд уон, е уотӕ архайдзӕнӕн. Ма е ба на родной Алании гъазон, ма капитан сон, гье уобӕл косӕн. Ӕз райстон лучший вратарь ном. Уыдыстӕм иу бинонтӕ, постоянно уыдыстӕм иумӕ, ну, ӕцӕг лӕппуты хуызӕн. Мах архайдзыстӕм афтӕ дарддӕр ӕмӕ бирӕ кубоктӕ ма райсдзыстӕм. Мӕнӕ августы нӕм уыдзӕн Мӕскуыйы турнир, ӕмӕ уым ма хъуамӕ фыццаг бынат райсӕм. Юрий Коноплевы номыл ерыстӕ цыдысты къуыри. Сӕ цӕттӕдзинад дзы ӕвдыстой 12-аздзыд лӕппутӕ ӕдӕппӕтӕй дыууын командӕйы нӕ бӕстӕйы ӕппӕт регионтӕй дӕр. Уымӕ гӕсгӕ сӕ ныхмӕлӕуд дӕр рауад ирд ӕмӕ тыхджын. Фӕлӕ футболы академийы ӕнтыстыты къӕбицы чысыл ӕмгъуыдмӕ уый сӕ иунӕг уӕлахиз нӕу. Фыццаг сси 14 азы кӕуыл цӕуы, уыдоны командӕ дӕр. Ерыстӕ цыдысты Налцыччы фыццӕгӕм майы. Лӕппутӕ рамбылдтой ӕппӕт матчтӕ дӕр. Команды были очень хорошие. Там два мальчика, Ставрополь, Дагестан, Черноморец. Мы очень старались. Вот у нас проходил перед турниром, у нас были сборы. Мы тренировались усердно, чтобы выиграть этот турнир. Фӕлтӕрдджын тренерты ныхӕстӕм гӕсгӕ ерыстӕ ацыдысты уӕлдӕр ӕмвӕзадыл. Сӕхи цӕттӕ кодтой къорд рӕстӕг, цӕмӕй аккаг хуызы равдисой ирон футбол. Хороший ерысты федтам, куыд цӕттӕ стӕм, мӕнӕ цы нӕ тӕфаг кӕны, кӕм тыхджын стӕм, кӕм нын нӕ фаг кӕны цыдӕр. Мӕ ууыл бакусдзыстӕм мӕ дарддӕр кӕсдзыстӕм, куыд уыдзӕнис, мӕ дарддӕр цӕмӕй тыхджындӕр кӕнӕм, сӕуыл бакусӕм, ӕви нын бавдыста турнир. Ныртӕккӕ тренировкӕтӕ цӕуынц къуыри ӕртӕ хатты. Командӕ сӕхи удуӕлдайӕ цӕттӕ кӕнынц, уымӕн ӕмӕ тагъд рӕстӕджы абалц кӕндзысты Мӕскуымӕ. Калоты Дзерассӕ, Бызыккаты Аланӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.